Iyobọ. Wẹ gbe toto rinmwian. Wẹ gbe toto. Abọdi, Ọdisẹ! Now, ọmwa i ka sẹtin vbe mu amẹ rhie ukpu ye otọ, ọmwa i sẹtin vbe vbiẹ. Ọna ne ọ wa tota, ọna ne ọ wa gie 30 na, ne ọ ba level 1 ni rẹ yẹnyẹnyẹnyẹ. Ọna ma sẹ ne ọ kile ma nia. Ọna ma sẹ ne ọ kpọ ma wa. Epa ọni sẹ, ah, wọn ni gbọlọ wa. Lagba gu Sunday. Now, the reason imẹ na te na, imẹ oluwẹ do ta mẹ, mẹ wẹ mẹ. Ne ọ dia de ne owẹ ne ọ khua na ya la owa na, e toilet mẹ muẹn. Erriọ Agbọnyi a, uwu ibaba ro na. Na baby soak imagine na. Madam, if you are not ready to pay the new rent, you ready to pack out. Erriọ uwa ji a. Yeah, because ne bẹghe wẹ nia, ọna ọdọ wẹ ya wu na nia, wa ya fẹ agbọn si egbere, wa si egbere, ọna ne ọ wa vbe dọn na, ne ọ ye na ghe tẹ tọkẹ fo. U vbe ya mu ẹre, ẹdia ẹre ne ọ wẹ ne ọ na vbe vbiẹ emwa na, vbiẹ rriọ. Lare egbe de kpe simẹnti vbe Ẹdo na. Egbe wa wọ mwẹ o. Madam. Madam. If you are ready to pay the new rent, u taba mwẹ, I will tell you. Ẹki oyi egbe yọn mwẹ, egbe yọn mwẹ o. Du wa ma mu egbe. Wa kpa emwa na rre, wa rhie mortuary kene a mu erha owa, owa eji. You go and cry the last cry for the bereaved. Osẹtin ọmọ na. A mu ẹgbẹ die emwi la vbe owa. Do not leave this house and cry in another local government area. Not this house. Wa dọla owa, I na dọlọ egbe ladian, a wa ye ne emwa na. Ye ivie ivie akhuẹ ne uwa ya gbọ te ọ da fun uwa wa. You guys are a soup. Yoruba. Oya, wa ba, wa ba. Oya, wa ba, wa ba. Wa gha kpa, wa kpa. Wa kpa, wa kpa. Ẹ compound na khin na. Ọna wa. Ẹdo ya kpe itan wu sẹ ẹdẹ ne ọmọ na gbe oro ẹre. Hẹ, I ma da fence vbe na, ọna na vbe rhie owa vbe ukhu vbe Ẹdo. I chop the house for ukhu. Then I vbe sẹtin ku mwẹ dọlọ yi. Igho uwa. Ẹ wa rrie. Better. Good and fine. Ugbẹn ne imẹ wẹ ne uwẹ họ, wẹ họ nẹ. Uzo rre evba ni na, u tama uzo ne ọ họ na. Why dey disturb me with all these kind things? Don I see uzo before ke tie wẹ wẹ ne u ya họ ukpọn ni mẹ. Baba, gia tie uzo, uzo! Uzo! Sir? Larre, u wa ru emwi ne ọ ma correct. Eh, u rre owa na, u ma tie ọkpọn. Eh? Mẹ ya ọkpọn, ọghe baba. No de, ebosa ti wẹ eva ne u mu mẹ, mẹ ọkpa ọre. Ẹ wu wẹ, na yọ gbe iyeke gbe odaro ẹre, na mu mẹ, ọkpọn na mẹ ọre. Mẹ, ah, brother. Epa ya gbe uzo na o. Kill am! Kill am! Ya gbe uzo na o. Uzo, your blood go flow. Who get blood? Baba, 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 uzo, ọ disrespect you. Eh, take fuel on the boy that I fool. As small as it is, mẹ na gie uwẹ, I na wẹ help me. Wẹ na ru transfer nẹ, ne ọ do họ ukpọn ni mẹ, abi? Like, inu uzo ye do a tama ni mẹ a ọkpọn, ẹ ma na, eh? Is an error. Baba, tama ni ọkpọn, abeg. Okay, but na you born me, abi? Baba, as you are now, abi? Tama ni ọkpọn. Wa ma bẹghe ni. Okay. Ọna ya te no respect. Ma bẹghe. A ma vbe yan wẹ. A ma vbe yan wẹ at all. De ta ọ yan wẹ. Ọtẹn wẹ ne ọ diọ gie wẹ uhunmwu, wẹ you can't fit do it. I basically fool. Te okhuo ni mẹ wo wa ra ni. Wa wa gbọn. Vbene Jesu a ye. Vbene Jesu a ye. Mẹ wẹ na tie uwẹ rre, wẹ a si mwẹ Osanobua dee, that is, ne oriri mẹ kue na gbe kọ mwẹ abi? Ẹ o, I ru osa. Owa na. You go pack o. Now, then, what's the meaning of this? Ena hin. Ẹdẹgbe! Obọ gbuẹ, you can't fit to sweep this house. Ovbuẹ ọmọ ne u vbe biẹlẹ, iran vbe sẹtin vbe kpolo, iran ti dọlọ. Dọmọ, I gha rhie morning devotion. Ọmwa ne morning devotion, ne pastor wa gbe iwẹn nọ a? Mẹ tobọ imẹ sẹrriọ wẹ, iran wẹ ọmwa ne ọ ghi mose sẹ uhunmwu otagbọn na ẹfẹ Osanobua, e pastor wa gbe iwẹn nọ, irẹn ma kpolo owa ni ẹkekpa. Te wẹ mẹ. Ẹki. Tie ovbi iyuẹ rre. Eva. Lare ghẹ baba tie uwa. Kọ. Kọ. Eva ẹdẹgbe kene ye. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Ye vbọ sunu? Vbene compound na wa ye na, ne ọ wa ye na, a i kpolo, a i dọlọ, a i vbe ye ovbi ẹguẹ ya rhie ivbi uhunmwu ne tuẹn tuẹn ye otọ na rre. Is it fine for your eye? Ẹki wẹ ma kpolo sin. A ma kpolo na, ivbi ọ kpolo vbe na. Uzo te dia rre owa, ẹki vbe a kpolo a. Baba, u wa kpolo. U wẹ ghẹ tọn, but last week ma kpolo, so week na ivbi wọ ivbi kpolo. Gie owa, owa ni a ya control wa mwẹ, gie ma mwẹ. Uwẹ na miẹn wẹ obọ gbe ovbi mwẹ yan, ovbi mwẹ ma he te kpolo, uwa wu yi iwẹn, uwa na te kpolo. Ene ya gie da mwẹ gbe, ene ya gie da mwẹ gbe wẹ, te uwa zua. Baba, titi ẹbọ ne ima na. Yes. A de uwa ma zua, de uwa ma ghi zua, wa ma he sẹ ne ọ la wẹ ọdọ. Ọ ma na, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzẹ fa, ya kpolẹ. Ya kpolẹ. Baba ni sẹ la ya kpolẹ. Ẹ ma kpolo. U vbe kpolẹ na. Gie kpolẹ, gie kpolo, kpolo na ya gbọdafọn ẹ. Gie kpolẹ. Gie kpolo. I mu gbọdafọn mẹ. Baba. Epa enu wa tama, ma dede ye mwẹ. Uwẹ yi wọ da fi mẹ ya gi mẹ. Iya. Ọ ma dede ye mwẹ, wẹ ya kpolo na miẹn wẹ ya gbọdafọn mwẹ. Ọ ma dede ye mwẹ. Iwẹn ni, iwẹn ni ọ gbọdafọn. Ọ ma dede ye mwẹ. Ọ ma dede ye mwẹ atọ. A zua vbe agbọn. Wẹ ghẹ vbe tọ na, ọ na digba gbe vbọ. Wo ghi zua so ma ti fi iran rria vbe ọka. Epa wẹ na gbọdẹ na te ẹmwata. Wẹ sẹ uwẹ sẹ ọmwa mẹ ne ọ rria wa. Wọ zua. Ọ i ma vbe suẹn ra? Rhunmwuda de uwẹ ma ghi vbe zua, avbe emọ na na wa viọ iran ẹfe koko wa mu eda na, ẹdọkpọ ya viọ iran ẹfe, mu iran rria vbe ọka, iran yo iran dee, ya sẹ egbe uwẹ. You no dey come o. You must fall for amwẹ ọka. Are you na, uwẹ i ta na wẹ we spoil time? Azẹn wa khin o. Ekene wa ma te rhie owe ya kpolo wiẹ, ukpolo wa owa, ke wa ma te kpolo, wa ma te dọlọ owe landlord yi, wa vbe bọ iwẹn wa ya zaghe ya. Igue ni tama wẹ na. Wa ta. Ọmọ ne ẹmwẹ ọdọ, Ijesu, ọ da fun. Ijesu ọ gbinna nẹ, ne uwẹ ta na, ivbi mẹ na dede be nọ sẹ wẹ ne iran rhie mwẹ jọ. Wa da fan vbe iba ẹre, just ọmọ owa. I khama mwẹ bẹbẹ wẹ ne ẹkpolo, ẹkpolo, ti uso. Get that thing! Wa yo gha gbe Ijesu a. Ọna wẹ ọdafẹn wẹ ọ bu Jesu, ọna ọdafẹn wẹ ọ bu Jesu. Ọ okhuo Jesu khian rrie. Ọ ka mwẹ. Tie wẹ ne ọ do kpolo, imoto na ru kebe na ghi trailer nọ rhia ni. Wẹ ne ọ do kpolo. Pardon, mon ave. Ka o, ka o. A wẹ gele wo na nuẹn, ẹghẹ na ya kpolo vbe uwa. Uwẹ wẹ na wọ, ẹdẹ ne a ma na kpolo wa ta lọ. I vbe kpolo na wẹ dẹghẹ na kpolo, dẹghẹ ne uwẹ ne I ya kpolo. You are very stupid. Amen o. Ọzuọ wa khin. Uzo. Du ọzuọ, u ma rẹn wẹ vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na, ẹgbẹ ọghe ima na, wẹ wa kpolo gie avan gie ogho, avbe emwi owa ne ọ rre kpolo kua. You don't understand. Example, ẹ mẹ wa rhie ruẹ na. I ma wẹ owa na. E Bible wẹ I know you not. Iye uwẹ, ẹ mẹ mu owa na, ma wẹ gba wẹ business. Rhunmwuda ikpolo compound, wa mu ọmọ wa gbe khuọ vbe epa. Next time, if I don't ask you to sweep, you sweep, you are a soup. Epa, erha nu ne ẹgẹ wẹ gbe repeat ẹgbẹ o. Ẹ wẹ gbe try ru na, ya wa rriọ wẹ ru dede ne ọ rọ wẹ na, dede ne ọ gbe da wẹ. Ye, ye, epa gbe try nọ na o. Ye, ye. You are stupid. That is example for you to go and bath well because you carry body odor. U rre do tuọ mwẹ. Wẹ so vbe iye mwẹ, ẹdẹ gui ghi ma sẹ ke ne u ye vbe iye mwẹ. Ọ ye agbe mu. Osa tobọ ọdafẹn iran na ke ẹvbo ebo rre. I na ya tu iran, evba ni mẹ gha ye ke ẹdọ rre, a de iran ma gu mwẹ kpa. Do kpa iran ma gu mwẹ kpa, iran vbe do tie wẹ ne u vbe kue vbe do tu iran. I gha kpa mu mwẹ ye imọto a lele, I gha khian lele. Ah, ọ ma gu mwẹ na miẹn obọ vbe sẹ eke ne u ye vbe iye mwẹ ne u la wowo ne ọ gui ghi ma, I ma miẹn chance vbe ya sẹ eke ne u ye. Emwi ne ọ si ẹre ya gha ni khin. Ah, iran nian iran kpa rrie eko nẹ, ọ zẹ wẹ vbe do vba mẹ vbe owa, wẹ do vba mẹ vbe owa vbe na. Wẹ te do vba mwẹ. Vbe oghian mwẹ ne wa zun dan. Osanobua nọ gu wẹ zun dan o, a wa o. Vbọ sunu? Iwẹn ghẹ emwi ne okhuo ni ghẹ iyobọ, ọdafẹn ọ do ye otọ, ọ wu. Iye. Ne I kẹ ni vbe ru yo ure, iran ne ọ mu iran vbe na mu iran vbe akhuẹ. Iran ma vbe miẹn eke ọkpa na ka do, ọ gie eva mwẹ, iye. Eo. O, vbọ na khuan emwi? Vbọ na khuan emwi? O, imẹ ti ta, inu a ta. O, Osanobua nọ mu okhuo disappointment ne ọ mu ẹn yin ima egbe rre. Ne ọ mu egungun yin ima egbe rre. Iran wẹ wa ma, wa miẹn odọ, a ke wẹ odọ vbe vbe odọ. Iya. E prophet ọkpa rẹn ne imẹ wa bu, ne ọ wa na erhunmwu. Emwa na, but wa ghẹ, ovbi ọkhan kherhe nọ o. But ọ gha na erhunmwu, kemwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, emwi, eke ne emwa ni gha yọkhọ ne ọ gha wu vu, ọ rhie ladian. Ọ wa mẹ ti wẹ, o si wẹ kue ne mẹ wu mẹ ye na. Emi ikhuo eha gha kpan kpan iran eju ẹre vbe adesẹ levbe owa. Ogieva mwẹ, I wẹ ne u ghẹ, ẹ worry. Ah, ziengbe. Vbene u ta na. I gha rhie wẹ a rrie evba. Ọ ya rhie ẹbu uwa die owa kẹkẹ rriọ, ne u do ghe. Ẹ o, ne ọ rinmwian mẹ, emwi obọ ẹtan sẹ, mẹ wa bọ ẹre. Te uwa vbe bọ ẹre ọ vbe ma, but te oni rhie a die owa uwa. A do owa uwa vba ni, nene, na, vba ni o, oghian ọdafẹn wẹ na vbe wu. Jẹke nọ te khin. Ahan. Wẹ vbe ghẹ, ọni vbe ọmọ ọdọ nian ghe ne ọ dian, a wẹ ọdafẹn vbe wu. Ọ de otọ. Vbọ ghi sunu na? Vbọ ghi sunu? Wa miẹn ogi kebọ, wẹ ma miẹn ogi kebọ ovbi mẹ nian. Vbene ọni, vbene ọ ye yẹku yẹku sẹ. Mẹ gha okpia, mẹ gha bẹghe ọni, mẹ sẹ ẹre vbe odẹ. Mẹ sẹ ẹre. Emwi ne I ghi ru ne uwẹ na, wa wo ogieva mwẹ, la rre ne u gie a khian. I a rhie wa khian. I a rhie wa khian nuẹn, ẹ worry. U ma gbe slippers, u ma miẹn bata wẹ, i. A rre owa o. Come, madam. Epa dọmọ. Come, madam. Dọmọ sir. Lahọ, e landlord ne ọ yan owa na te gualọ. Ne ọ yan owa? Ẹ rre owa, no problem. Ẹ mobọ emwi rhọkpa, ọvbokhan dan kpa ne ọ rre owa na ne iran tie ẹki. Ẹ i kue ne I te do report my landlord. Ẹki ne ọ khian, ẹki ọba nọ, ẹki agbado nọ. Ẹki na do sẹ wa tin. Ẹki na do sẹ ye, madam. Ta. Come, madam. Epa dọmọ. What transpired between you and Eki? Emi, I wẹ ne I do tama wẹ pa, la wowo, ne u gu mwẹ rinmwian Eki, ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ amẹ. Hey! Ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ amẹ. Ne irẹn ya ma na yi gbiagia ẹre. Madam ni sẹ, uwẹ rre eki na. Wẹ a ti bo yẹn na bua, why can't you do it on my before? Na na miẹn wu soda mwẹ ne u do a rake. Wẹ a sẹtin gbe nene ọmwa na gua ka nene ẹki na. Iya, epa, ọ ma kpa wa ya. I wẹ ne I do report ọmwa ma, wa support ẹre. I ma support ẹre, ẹ mọ biẹki. I ọrhẹn to wa mwa na. And for your information, I'm the chief landlord, original owner of this house. Ọ si ẹre na vbe bu ẹre because irẹn wu wọ yan wa na. Thank you. Gbagbe. Iya. Stand up on your feet. Epa, vbọ sunu? Gbagbe mudia nẹ. Iya, okuo na vbe khian na. Turn. Ya turn ba yi. Turn lẹga nẹ na. Vbọ sunu? Wẹ turn. You see your life? You see your life? I tell you wẹ, a wẹ ne uwa rrie evbare esi, wa rẹn evbare esi ya re, look at yourself now. Ikebe, ikebe, enwẹn, enwẹn, ose, ose, u ya mu ohi wa bleach. Everything that you don't have, ẹki mwẹ hia. Yes. Ẹki mwẹ hia fẹ, ọ ti gu ẹsi mwẹ otọ, a do winna ẹre. Because wa vbe khuẹrhẹ ne owa, egbe uwẹ la da fo, a wẹ ne u to wẹ mu, u to wẹ mu. Chief Judge wẹ wa khin. Come out from my face. Come out from my face. You don't have respect for your husband. Erriọ emwa ni bun wa ta. Eh? Ba wa vbe rre owa kpa ma da ya dun wẹ ne ya wu igho. Who are you? Come out from my house. Yes. I'll go to Ghana, chop shit, u khin igho mẹ. Shameless landlord. Come out from my face. Egbe na je Jesus avbe ẹ. A wẹ ne uwa mu emwi ne ọdafẹn uwa, wa mu emwi ne ọdafẹn uwa. Ẹki ghi mwẹ ne ọ ya khuọlẹ emwi nian, ọ ya gualọ ẹe. Mẹ wẹ ne imẹ vbe gu odọ ọre, ọ do vbe a ọba ẹre. Ẹki is a problem to me. Wẹ wẹ do mu problem vbe ba mẹ ẹre. Ẹ i mọ biẹlẹ iran, to do rre to owa mwa na. Madam, don't you ever venture success and enter this house again. Or else it ẹbọ nuẹn. Unu vẹ na tua sẹ na do mu egbe do ya disturb mwẹ. Ena zẹ ne ọ rre oluku. Sister. First. Oh yeah. I see. Sister, ya teta ma wẹ ọkpa. Ọni khin? Ya, ọtẹn mwẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ. Ọtuẹn, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ. Ọ na gie ruẹ rre ne u do tama mwẹ. Rhunmwuda, wa wẹ ọtẹn mwẹ, ekhue muẹn na. Ohan ma mu wẹ, ekhue mu wẹ. Na rhie owẹ ra ke odaro, na rhie ọghe iye uẹ lele, na wa do tama mwẹ wẹ ọtuẹn wẹ mwẹ mwẹ. Uzuọ. Mẹ nọ, uzo. Emwi ọ gbuẹ. Eh? Abi emwi ne ọ gberra gbuẹ. Come on, get out from here. Sa mudia o. Ya, ya. Erha mwẹ a wu. The next landlord. Owa ne ọ ma ma na. Ọtẹn mwẹ next landlord. Emwi ọ gbele gbuẹ. Esto na rre evba ni wa miẹn a rhie emwi. Uzo. Wa te gbuẹ. Uzo. I gha rhan mwẹ wa, u yerre emwa. Odẹ ne a ye ra lẹ ya, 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 ya. Oh, God, God. Ọtẹn mwẹ da wẹ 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 o. Emwi ọ gbọ tuẹn. Ọ gbọ tuẹn. Sister. Deba mẹ kọ. Kọ, kọ. Emwi ya vbe ye. Avbe kpọnmwẹ udazi. Avbe ihuẹ vbo? Iran rre owa. Mẹ wa bẹghe vbene a ru wẹ wa ye vbe uhunmwu mwẹ vbene. Eya ya mwẹ, wẹ gha tama wẹ ẹdẹrriọ na wẹ mẹ man of God ọkpa nẹ, ne wẹ ọ wa pray mẹ vbe ọghe ovbi mwẹ. Ẹghọ, avbe ivbi mwẹ ye, ọdesi, ọdesi, iran wa vbe sobọ mu. So, ne u la wowo. Ọ ya vbe mu nene man of God na mu lele egbe rre. Ọna. Uwẹ ẹghẹ ovbi ọkhan. Ọna ẹmwẹ ti gbe odu nuẹn. Iye, ẹghẹ ọvbokhan. Ọna rẹn do kan mwẹ uzazẹ. Ena bi, ẹghẹ ọvbokhan. Ẹghẹ vberriọ. Ah, madam, da ẹ bu. Mẹ wẹ ọ tie ọna. Ẹ gbe vbene ọ je mwẹ nọ. Vbene emwi ya rhirhi, vbene emwi ya rhirhi. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ gbe vbene iye tuẹn. I'm a man of God, a genuine man of God. set for this entire ministry. Wẹ a lọghọ ọmwa ne ọ rre igie ogbigbi. A miẹn emwi ọkpa ne Osaẹtin ru. A miẹn emwi ọkpa, emwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, a sẹ emwi ya ye obọ Osa. Wẹ ye church na, wẹ yo. Madam, mudia ni gu wẹ guan, mudia ni gu wẹ guan. Ma miẹn ni mu gun. Madam, mudia. Orhiọn ne ọ wa gu mwẹ guan nẹ banbanna. The Spirit of the Lord is upon me. Talk to me, Lord. Legebash! So, madam. Pastor. A landlord ọ yan wa na be landlady. Wẹ, I mean, we no mi oge tu mi no ra wan. Madam, gu mwẹ guan. Talk to the man of God. Ota nọ wẹ. Wẹ ni ẹ ye unu ẹ ya ta. Wẹ miẹn emwi ne ọ rre wan. Sister Ẹriọ, u ke va mwẹ, ẹ vbene uwẹ ya guan na. Landlady nọ. E landlady. De landlord nọ o, de landlady nọ, madam. Imẹ ho ne imẹ tama uwẹ na wẹ, orhiọn ne ọ wa gu mwẹ guan. Enọ yan wa na, ọ ye wa na mọ mwẹ igho vbe lapo. Ọ ye wa na mọ mwẹ igho, ọ si emwi hia ne ọ sunu da uwẹ kevbe iwẹ. Obọ ọmwa ne ọ yan wa na, ọ ye. A Osanobua khian zọ vẹ yọ vbe na. Erriọ khan ye vbe eni Jesu. You have to have faith, eh? You have to have faith. Ọ ye owa na ya mọ mwẹ igho. Ọ ya mọ mwẹ igho. Mẹ va ẹgbẹ ọkpa, wẹ ya kan mwẹ. Ọmwa ke ọmwa ne ọ rhirhi a la owa ma wẹ mẹ ghe te ọ khan vbe a fẹfẹ. Ọ ghe vberriọ ogieva mwẹ. Iya, wu mẹ, wa ghe ne ọ sunu vbe church ẹdẹrriọ. Gie gu wẹ guan, gie gu wẹ guan. Madam, you need to fast and pray. You know, Daddy. Une mọ mwẹ. Emwi ya Osanobua ya gbe mwẹ orhu ikhuikhu. Eya, ikhuikhu. Ikhuikhu. Iran wa mose. Avbe nẹ. Unu ukpo iran ye. Ọ ghe ne ukpo ogieva ne ọ rrọọ, ne ima gu ẹn wa mọ obọ, ukpo ne ọ ghẹdẹ wa ma vbe odufira, ukpo ni biọ. Wẹ ma ukpo ne ovbuẹ ne ukpo ogieva ye. Ukpo ne ọ ghẹdẹ wa mọ ni, ne a na wa si ọghẹdẹ jẹ ke ukpo ni biọ. Madam, ẹ worry. O, Ọma, ẹ miẹn emwi ne ẹ tin. Italẹ mwẹ rrọọ, ẹ worry. Mẹ, a tie Pastor Spartacus, AKA Kill Them All. Imẹ wa, yes, imẹ wa gbele. Ọ gbe ne ọ rhie ẹdẹ, ọ gbe ne ọ kẹko dẹ, ne ọ kẹko dẹ. Kemwi kemwi, the landlord, okpia ne ọ yan wa na ru, ẹ na, Osanobua gha zọ vẹ yọ. Erriọ khan ye vbe eni Jesu. Erriọ khan ye. You have to sow seed, madam. Ọkpẹ ni ke zọ ni vbọ. Ogieva mwẹ, ẹrriọ. A miẹn emwi ọkpa, ọ vbene ọ wẹ ne u sow seed ni. Ya na erhunmwu, u rhie nẹ. Wẹ sẹ, wẹ gie ya winna iwinna ghẹ, ne uwẹ a ghe emwi ne Osanobua khan ru. Emwi ọyunnuan ne Osanobua khan rhie ye ẹdagbọn emọ na ne ọ gha ghẹ. Ogieva mwẹ. Mẹ a vbe te ẹmwẹ ne ọ ya rhie pastor ne ọ ma kẹkẹ gua. Madam, uwẹ gualọ solution abi u gualọ? I gualọ na, ni vbe na ye bondage. Osanobua rẹ. Ọkpẹ na ke gbe ua ne ogho. Okay, do wẹ, u ma ye ẹmwẹ Osa yi. Kakabọ. Okay. Wa sow seed, wa zizọ. U rhie 5000 naira mẹ, ne I ya suẹn erhunmwu. Osa gha wẹ nẹ, wa i gha dee, u do kpọnmwẹ. Ọ do kpọnmwẹ wẹ. Vbe a vbe rẹn wẹ, a true man of God, ẹ i mẹ khin. Osanobua tie ẹre na tie. Ebe ne ọ wan khia sẹrriọ, ebe David, chapter 5, verse 6. Ọ wẹ, there is nothing God cannot do. And ẹdẹ na, Osanobua gha zọ vẹ yọ. Erriọ khan ye vbe eni Jesu. Osanobua gha zọ vẹ yọ. Every evil landlord, they shall die. Amen. Amen. Erriọ khan ye. Landlord mẹ wa gbalẹ ma vbe imẹ wa viọ ke otọ. Ba mẹ Osa ne mẹ ma rre evba vbe ẹdẹ ne ọ ru. Wẹ ma, ne ọ miẹn landlord wa, wẹ ma vbe nọ ye. Wẹ bẹghe ọlọghọmwa ne ọ vbe lele ne ọ yan landlord. 5000 naira rre. 5000. Ideri ghe de na vbe na dọgba. Ne I ya suẹn erhunmwu, gie gba. Ogieva mẹ rẹn vbe mẹ fian emwi ghe. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Ledabash, libradonsa. Daddy mi. Where were you doubting before? Ẹ tọ gha doubt. Egbe wọn mẹ doubt. Ẹ mọ ẹ, avbe end time women na miẹn na. Eyi wa mu ẹmwẹ Osa. Ẹ o, mẹ ma mu na. Osa gha wẹ nẹ, u do kpọnmwẹ. Ọ gha rre do kpọnmwẹ. Ọ gha rre. Akpagbe na, ọ khẹke na na erhunmwu na bi. Osanobua wẹ, ẹ worry. Ye nọ sa ẹtin ru. Ẹ worry. Osa ne ọ ghe odua. Isẹ. Every evil landlord, they shall die by fire. Amen. Donza, Holy Michael, Holy Mercy. Amen. Erriọ khan ye vbe eni Jesu. Baba, I khian tama ruẹ nọkpa. Baba. Baba, ẹghẹ ma i sẹ ne u ya wu a? Ẹghẹ ma i sẹ ne u ya wu? Erha wẹ ne ọ bọ owa na, ọ ghi wu, ẹwẹ na rhie owa na vbe ukhu. Wẹ wu ne imẹ rhie owa na vbe ukhu. Ah, ah, wu. Ah, you too tey. Na first to die. You should die, let me take it for ukhu. Okay, very sorry. I never ready to die. Baba, you wu. I ma rẹn wẹ egbe ne a ya wu. Baba, you wu. Ya zẹ tọ, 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 tọ. I do khian terrorist. I wu. Imẹ khian la agbọn tin fua na ghe Jesus Christ. Baba, you have to die o. You have stayed too much. But na first to die. Uzo! Sir? Show, show, show. Come and listen to your senior brother. Ọtuẹn ne ọ diọn wẹ ne I wu, rẹn miẹn ke na rhie owa na vbe ukhu. So what is your take in the whole matter? Baba. As the last born. Baba. Ọna vbe ba ye, ba ye. Ọna vbe ba ye. Mẹ a ti kha wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn na, ye slow gbe. Iran wa ru mukẹ, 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 mukẹ. Rhunmwuda, ima a te mudia sẹ night next week. U ma na wu baba, I ya de sniper, I ya gbe uwa. Gbam. You hear am? Plan work. Una plan me? I ya poison wẹ sniper, I ya dẹ. Okay. U wa plan me a? Baba, wẹ wu, wẹ wu. Ah, wu. Iwe ma ẹ wọ, e fast nọ a? Wẹ wu ni ma khian owa na, wu. Ah! For your information, thank God wẹ e government vbe ban de sniper nẹ. So, u mwẹ sniper dẹ ya kill me. I ma gberra mwẹ, a ma wẹ ọmọ avbe egbe mwẹ. Erha mẹ gha mu wẹ wẹ mẹ ọ gbian ra? Did my father tell you that I am the cause for her death? Epa, I tọ ru mwẹ fo nẹ o, wẹ wu ni mẹ rhie owa na vbe ukhu. Period. De te u ma ho ne uwẹ wu, something must kill a man. I tọ ru mwẹ fo nẹ. Baba, baba o. You hear am? U wa wu. Baba, u wu rhunmwuda wa wu nẹ. Emwi ne ọ gha sẹ mwẹ obọ, ọ vbe sẹ mwẹ obọ. Wẹ worry, mẹ a vbe ladian, ya ladian next week. Ya gha di owa. E sniper, isẹn, ya wa mu. Avbe ẹse aro ne uwẹ na yan, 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 wẹ vbe yan, ya wa mu ori wẹ, u vbe rhie ba ẹre. Ẹmwẹ avbe agha, avbe bread ni si ne uwa ni. Ya wa rhan ya, I viẹ ya ni wẹ, u ma wu. Asọn e pillow ya pin wẹ. Hey! E pillow ya pin wẹ ye bed. U do wu. You serious o? Hey! These children don plan me o. Ẹ worry. Emwi erha a ma miẹn ka ẹmwẹ. E plan A na fail, e plan B will never fail. A i ke miẹn wẹ wa wẹ ne ọ rre uwa rriọn. Imẹ ke wu, owa na i khian khian. I will go to Edogbo ya tie ẹre imẹ nọ ẹdẹ ne a wu. Owa na i khian. Ọ wa ke 3 days ne I wu, I khian owa na ya de coffin ye evba munition, then I sẹ otọ. Yẹn ne ya hẹn ku uwa. Ii, Osula, eye mwẹ, ke rhunmwuda si ẹvbo egbe ma gbe. Hey, see my friend o. Ọtẹn, emwi ne u ru, Osula, ẹ ma, ẹ ma. U vbe zẹ ye ra ẹre, ẹn? Ghe na, owa ne ima stay ye ghe ya. Uvun, esi zinc ma ọre gin. Ẹn? U vbe rhie igho gie ra. Oso, ẹvbo na, wa guan rere ẹre, ẹ ra biẹ wẹ. U gha rre Nigeria, u gha ru ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ? U vbe rhie igho gie ne ọ vbe ya gba ọgha vbe ọtuẹn ni kẹ vbe owa. U ma understand? Osula, wẹ rre ute ye. You no like this, you know. Egbe rran iran, iye mwẹ rre owa, te emwi rre owa. They are all fine. Iru wa do change ye. Abroad good o. Ah! Hey, na wa. But try, seriously, try ne u rhie igho gie erha. Try, a gbọdọ a te ẹmwata, try. Huh? Yeah. Ẹko. Hey! Erha vbe miẹn emwi. Ẹki na do ẹse. Ẹki na do ẹse ne owa na. Iya nọ wa ta kpa. Mẹ rhie agbọn uwa vbe iyuẹ a? Did that come your life? Mẹ rhie agbọn uwa vbe iyuẹ. Wa rhie iyuẹ azọn bọ ẹkua. Ọmọ da wẹ yi na. Now, iyuẹ azẹn nọ. A na rhie azẹn na vbe ọtuẹn ya fẹfẹfẹ. Eba ni sẹ, iye na azẹn ni, oku azẹn, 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 wẹ azẹn. Ọ na rhie azẹn ni ya re. Ọni ma ye vbe sẹ uwa, now where you wan catch me from my pikin, abi? Ọmọ ni mẹ biẹ, ọ wẹ irẹn vbe mẹ ya bi. Eba wa sunu. Sista, landlord nọ. Ọ wẹ mẹ azẹn, iye azẹn nọ. Wa sẹ gbọ ni. Mẹ a. Ọtuẹn na, kẹkẹ vbe iye uwa, azẹn wa ya khin. Wa sunu, I ma ti gbe uwẹ, I ma understand. Eba wa sunu wẹ khama imẹ. Ọtuẹn na mu imẹ ni mẹ ọmọ ni mẹ biẹ, ovbi mẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọtuẹn a gua ru video call. I gere, ọtuẹn go dey show am things ne ovbi mẹ khian ya mianmian imẹ. Papa ni mẹ. Yes. Now, ọtuẹn na, e go dey show my pikin, go dey show am things for inside phone. Ne ọ khian do ya mianmian erha. A i miẹn wẹ miẹn ivbi a rhiẹrhiẹ, a vbe rẹn mẹ vbe rhiẹ, a do vbe rẹn ẹki na do ẹse vbe rhiẹ, more than the father of the born of the pikin. Landlord mudia, ọni wa mu wẹ yi na. Yes. A miẹn wẹ ọmọ. Yes. Ija. Ẹki. Sama. Wọ sunu. Egbe wọ mwẹ o. Ọ call mwẹ, yo advice wẹ, ne ọ rhie igho gie erha. Emwi da mẹ vbe ta. Ọmọ, emwi da, emwi landlord. Emwi da nọ. Emwi landlord nọ, yo wa wa like, no, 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 call me here. Emwi da wa nọ. You don't have right. Am I a bi ọmọ vberriọ? Honestly. Say no, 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 wẹ biẹ. Why can't you born your pikin and do video call with your pikin? Honestly, honestly, honestly. Epa. Ẹki, that one wey you tell me. See. Lare ivie emọ na gua. Eh? Ivie emọ na gua, wẹ na ghe gbe. Eri kha, ina wẹ iye dan. Ivie emọ na gua, wẹ na ghe gbe ọkhian. When iye dan come, iye dan will side the daughter. Yes. Like mother, like daughter. Mẹ ka wẹ na sẹ na lọ di wẹ nu wẹ wẹ. Something must kill a man. Who, who? Adeghẹ Jesu ne ogie mwẹ, kẹ ne I gha. madam call. Iran madam. U gualọ ma? Eh, iye Ẹki gualọ. Ẹki. Ẹki Olia. Ẹki na do si. Eje. Ẹ nọ, I tie mwẹ, mo wa je Ẹki na do si. Because you know say you na dey. Iran wẹ ovbi na ka vẹn ẹvọn ma. Ka kua. I ka sẹ emwa na dọkpa, e landlord wẹ ne ọ bọlọ, ọ na insult mwẹ. Wẹ wa gu mẹ guan, wẹ wa mu ẹbọ gbe landlord, mẹ gu mwẹ guan. Ee, emwi ne ọ sẹ ne I na ta, ẹhẹn, ne ọ do ye na miẹn wẹ iye ọmọ ma ya khin. Ẹ nọ. Ẹ na wẹ I do wọn nẹ Ẹki. Ah, uwẹ wa do wọn ne ovbi mẹ Ẹki. Yes, I ka rre ẹdẹrriọ because ẹ vbe ne ọ yi mọ ye, ọ ye ma vbe he. Dọghe ne ọ khin vbọ, gu mwẹ guan. Wẹ ne ọ la ọghọghọ, ne ọ sẹ ọdafẹn emwi ẹmwẹ. Wẹ ne ọ sẹ ọdafẹn emwi ẹmwẹ. Madam, wẹ mọ dua. Vbe unu wa ni khu Ẹdo na wa guọ ni, wẹ wẹ ne ọ sẹ ọdafẹn emwi ẹmwẹ, wẹ ọ sigha ru ọmọ nia. Wẹ ọ sigha ru ọmọ nia. Hi, uwẹ mu, uwa ruan gẹ ku uwa. Oh, de nana miẹn, ọ gha miẹn rre mu wẹ bọba. Ikhuo egbe ya wa. Uwa di owi mẹ. Ọ gha te landlord ni mẹ mu khian tọ kha mẹ mẹ, ne ọ tobọ imẹ gualọ wẹ a die owa. Du ka duẹ, ọ na kie ọkpọ ẹre. A vbe miẹn egbe iye ọmọ vbe iran. Kakabọ! Kakabọ, ọghe uwa ni khu Ẹdo na khan tuagbe. Uwa gualọ emwi gua tọ ne ọ sẹ ọdafẹn, ẹghẹ ne ovbi mẹ na ọdafẹn uwẹ ni. Ọ i zuọ zuọ. Urhukpa, urhukpa ne ọ lele orinmwẹ khian, urhukpa Osanobua ne ọ rre ẹdẹ gbe vbe ima. Ọ na fi ọdafẹn ni agbọn werriẹ. Ọ wẹ ne I do miẹn ọdafẹn nọ. Ikhuo Ẹdo ni koto. Ẹ ni, ẹ i khin. Idẹghẹ. Ẹ i khin. Ghẹ gu mẹ tama wẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹhiẹn ne ọ tọn. Ẹhẹn. Ẹ i khian miẹn ye owa aro. Ọni ovbi mẹ. Ọni ovbi mẹ. Ọdafẹn mẹ. Ghẹ ikọbọ ma gu ẹre yọn. Ẹhẹn. Ma ghi struggle. Erha uwa ta. Ẹ pampers gba ẹ. Erha uwa ta. Igho mwẹ, ẹ i wa ya koka owa, ne ọ ke do miẹn Osanobua na do tẹn mu. Ọ na ye owa ne u na gba pampers ya. Ọ na i wẹ, ọ ma mwẹ emwi rhọkpa ya ẹka. Okpia ne emwi rhọkpa pampers agba ẹ. Ẹ ovbuẹ vbe. Ọ na wẹ te iran do, iran ebọ yẹn dẹghe wa vbe. Iran khian do snatch. Odẹ rrọọ. Madam. Wa like ovbuẹ. U gha like ẹre. U wọn nẹ. Madam, vbene wa gu wẹ guan na. Ẹ de ya, vbene wa rre emwa na na. Ẹko ẹdẹ ni ẹre kakakakaka. Vbene wa bẹghe wẹ na, ko ya bẹghe iyeke. Wẹ emwi sẹsẹ. Ọ wẹ ne ya gbuo, ya gbuo iyeke. Ko ya bẹghe iyeke. Dọ vberriọ ni. Vberriọ ni. Wẹ ni sọn vbe ẹwẹ wẹ a? Wẹ ni sọn vbe ẹwẹ wẹ a? Wẹ ni sọn vbe ẹwẹ wẹ a? Iye, iye, husband snatcher. Kele, vbe ovbi mẹ, wẹ gba gu mẹ a die owa. Wẹ ni kọ, Jesu kpọlọ gbe. Jesu ni ga kpọlọ gbe. Wẹ Osa ni mẹ ga. Ugbẹn iran ghi mọ iye Ẹki na do si. I miẹn yo ne emwi, I ya value. Wẹ ye church. Ah, mẹ. Wẹ ne emwi mẹ ghe vbe idunna ya. Ogun gẹmwẹ ne ọ gba miẹn imẹ. E sọsi ne ọ gba sọsi, de sọsi ni jo. A miẹn ewu na ne ọ jọ na ghe ọmọ sẹ. Ẹ, ya dẹ mwẹ. Wẹ vbe ukpọn. Dẹ mẹ, u khama ẹre ẹdẹrẹ ọ ma dẹ wẹ. Ya dẹ mwẹ, ya dẹ. Emwi te da emwi wa vbe du wẹ. Ya dẹ. Ufian o nẹ. Ọna vbe mose. Ọna wa mu, ọna fit wẹ, wẹ, wẹ. Sister, Ọdẹzẹ. Okay. Guess what? What's that? Yes, boy, it's like walking now. Ah, very good. Yes, of course. Ọmọ wula kẹrẹ ma gbe, kí a ma ṣe. Ẹki, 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 lare, lare, ya tama wẹ emwi ọkpa. La ẹgui o. Ọkpẹ ni ke a wẹ mwẹ wẹ. I ma understand what I. Okay, ni ke a wẹ mwẹ wẹ. I wa like wẹ Musayo. I wo ni ma eva wẹ ni, you know, should be doing serious, serious things. 'Cause when you beg me now, the love I have for you is like timber and carpet. Gunue! Wọn na gbọn agbọn wẹ vbe a guan, ma vbe wẹ. Igbe mẹ gba hin. Eh? Abi te imẹ je na, ọmwa ne ọ mudia khẹ ne erha wu nẹ, ọ ke ya, a ke marry ẹre. I'm the future landlord of this house. Future landlord? Yes. Gẹ a tu vbe vbe na. Kabọ ghẹ. Sonia, Ume wi engagement. Sonia, e condemn iron ni na mu fua, ya rhie na boki. Let me give you the real love. Let me get your pum pum damage. Erriọ nọ, I bẹghe nẹ, u ma miẹn otọ emwi ne kherhe gu ku, u ma wẹ imẹ, mẹ ne vbe ẹ ni wan, u ma wẹ imẹ gualọ. I ma blame wẹ, rere ra ho wa, ru ho wa. Akhian, because I love you sef, see your yansh. Condemn my yansh. Akhian, I love you. Arọ wa o. Madam, kọ baba. Baba. Kọ. Iwẹ ne u gu mwẹ tama Iyẹki. Rẹn vbe ovbi ẹre ghẹ ke ne iran sẹ ọdafẹn mwẹ iran nẹ. Rhunmwuda emwi ne Iyẹki ru imẹ vbe ẹdẹ ni rre, ọ han mu mwẹ, ọ khian te lele mwẹ gbe na. Dẹ ne na degbe mwẹ yi. Iyẹki te ọmwa vberriọ. Iyẹki te ọmwa vberriọ. Erha ima vbe Iyẹki ye. Ma vbe wa ku kakabọ, but vbe ọ ghẹ ki nọ rrọọ, irẹn ghẹ ki wa, ẹhẹn. Ne u la wo wo vbe iye mwẹ. Wa mwẹ ghi vbiẹ owa. La wo. Ba mwẹ ki. La wo wo. Ẹ na wẹ ne u ni uwa gu mwẹ rinmwian because irẹn do wẹ emwi ne ọ wegbe. La wo wo. Imẹ vbe rinmwian wẹ na, ẹ ti mẹ vbe rinmwian wẹ na. Because ọmwa ne ọ wa khọ mẹ khin. La wo wo. La wo vbe iye mwẹ, la wo. Irẹn wẹ Iyẹki gha gu ẹguan, ọ wa rhie ẹmwẹ mwẹ kakabọ. Ẹmwẹ ne I rhirhi a tama Iyẹki, Iyẹki gha rhie, la wo. Vbe ne I na rhie ọnii wẹ ne ima tota, ima kakabọ, but vbe ẹghẹ ghi rrọọ, because ọmwa eke ne wa ru lẹ, Osa ne ọ rhie afiangbe. Kevbe uwẹ, vbene uwa ya gu mwẹ guan na, erriọ na ni Osanobua ya guan, ẹ i gbe ne irẹn ru ẹdẹrriọ, wẹ sẹ ma. Ihọn ye, wẹ sẹ. Khian zẹ kpẹ o. Kọ. Hello, ya wẹ ye na. Ẹ ma understand o, ugbo wa rre emwa na ya, emwa na ya mama wa la khian ne ẹdẹ ya gbe sin. Owu uwẹ ma wa gualọ sin. Eh? Uwẹ na bu ima rre city do ama ima erriọ ye a, erriọ wẹ, wẹ ke sẹ uwu ima erriọ ye. Eh? I don't understand o. Ọmwa ne ọ lele mwẹ dee ne ọ do gha ghe mwẹ vbene a miẹn ighẹ I ma rẹn emwi ne I ru. Vbe I lele ya miẹn ọghẹ, I know what I see there. Things happened. I know what is happening. Wẹ a rre city do a ru, I don't like those kind of things o. Eh? Okay, a vbe gberra bridge. I kevbe sẹ owu uwẹ. A bridge. My brother, wẹ mwẹ ne ọmọ na tama mwẹ. Ọ wa gberra ovbi ugbo ne ima ye na wẹ bridge ọkpa rre odaro. A vbe ye uwẹ cross a bridge ni a kevbe sẹ ogbian. Wẹ nọ, ma rre nẹ, ma rre nẹ. A rhie ẹyẹn nẹ. Ọna vbe ta ye na te wẹ iran lele ima dee. De I na miẹn ima, I na wo ke ne uwẹ ọkpa lele mwẹ, I wo vbe ọ te a ye. Vbe a te tama iran. Ẹgbo khu erriọ ye. This is fuck up. Ẹmwẹ ukhu, a miẹn emwi ne a miẹn vbọ. A rhie ẹyẹn ne ọ kẹ rhurhu. Ẹ ban ta wọ rria. Mẹ a zẹ vbe owẹ, this is nene ugbo ma ye na, ọ wẹ a la odaro kherhe a miẹn bridge. Mẹ a wẹ na dia gha khian, a rre na rre nẹ. Ọ do ye ne ọmwa khian ogbugbo. A ghi lele. I don't like those kind of things. Okay, de na mu imoto ye odọ ni igho. Vbe ọ te a ye? Wẹ i gha ta. A do siki ye emwa na. Odẹ na, vbene u ye, I ma ya igho ma vbe odaro, ẹ na wẹ ne u mu imoto ye odọ. A rre na rre nẹ, ma khian werriegbe nian. Ọ wa khian kherhe a miẹn bridge. A ma miẹn bridge rriọ. A ti werriegbe. Ya khian. A vbe ya ru ẹre. Ya khian, a rre nẹ. Wẹ, ẹmwẹ iran lọghọ gbe. A lukpẹ ẹse, a lukpẹ lele, a kele la ru okhuo. Mẹ, egbe wẹ mẹ. A vbe so ugbo, a vbe do miẹn bridge. I na wẹ, gele ne bridge gha sẹ ọnrẹn nẹ. I ma taba, I na wẹ ne u zin egbe gha sẹ evba gha miẹn bridge. Ghe bridge. Wa ya. Ẹ tu wọ wẹ na gberra. Ẹ ma ta ni. But vbene ọ ye na, mẹ, my brother, e bridge na mẹ sẹtin le emwa, eke na ke de sin, egbe wẹ mẹ nẹ. Ẹ, otu wẹ wọ gha sua. Mẹ, ọkhọn ne ọ guọghọ, ọ ma guọghọ, mẹ ghi le emwa na. My brother, ẹ wo, mẹ werriegbe nẹ, wẹ eke na ke de sin. Wọ ta wẹ ọ wa gberra vbe ugbo, a ghi sẹ bridge, ghe bridge ni a gha sẹ ọnrẹn nẹ. Okay. Uwa wa vbe wẹ ubuẹ ẹre. Vbene imẹ ye, mẹ ghi gberra emwa na, ọkhọn ne ọ mu ẹdẹ ya ba sẹ elu. My brother. Uwi gha rẹn ghe ni buẹ, ni buẹ. Evba wẹ sẹ, a te wa mu gbe gha ma na ye mu, a kha ne ọ winna rhie ebe gie ọmwa. Vbe uwẹ yin mẹ vbe owa wẹ ni la ọnii. Mọ i vbe tama wẹ nian wẹ I ghi vbe gberra emwa, I ghi yo. Ẹmwẹ nọ ra? Wẹ. I ghi yo. Rhie eke ne imọto ye owa, I gu ẹguan ne okhuo mwẹ ya dee. I ghi yo, evba wẹ sẹ, ẹ i lọghọ mwẹ. Evba wẹ sẹ, ẹ i lọghọ mwẹ. A gie wẹ gu mwẹ. A gie wẹ gu mwẹ. A sọ nene u gia khian. Yo, ba mẹ eke ne imọto ye kọ. A rre obọ na la vbe wedding, evba rhie kẹrre vbọ, ẹ a nọ ma rẹn. Ọ ma, deghẹ u ghi kha. Mẹ rre uwẹ bridge na rẹ. Wẹ vbo? Vbe u ghe miẹn ra? Wẹ zẹ ọda mwẹ, I gha vbe ọkpa ẹtin, wẹ ne ọkpa imiẹn. Iye, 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 iye. Ẹki, wẹ na wa rhie egbe vbe iran, vbe ọ ru mwẹ? Iran ma gare. Ẹ, u gu mwẹ tota ye otọ ma. Ẹ o, ẹ o. Mi no su kpokpo rre, Ẹki. Ma. Vbe ọ ru mwẹ? Ma. Mwẹ guan. Ye emwi ne ọ sunu wẹ lẹke, a wẹ bẹghe a. Idetọ na, ivbi emwi ne ọ wẹ iran rhie oka ye mwẹ obọ. Emwi ne ọ koko ne ọ rrọọ na, okhuo date. Wẹ rhie date fua ne uwẹ rọnmwẹ ọdọ. Date ke ya ma rre, eh? Ogie ghe sister na, ọ vbe rọnmwẹ ọdọ, do vbe wu, eh? Ọghe orhuanmwẹ ne ọ rrọọ, emwi ne ọ ye vbe wu. Ọmwa, ọ zobọ ne ọ ni ye imẹ gbe. Unu ọkhan ya kama kpẹ, a kama khuo. Ọmwa na do wẹ na do a viọ iwe da mi. A ni do a viọ iwe mẹ, a khian vbe iduyan. A gha viọ iwe, a wẹ ya gho vbe ẹni. Vbe ivbi wa ye mu egbe toto. Imọto wọ gbe, imọto erriọ. Vbe ivbi ọ gha sẹ okpa, okpa viẹ. Ọ wa vbe sẹ ọdafẹn, ọdafẹn na vbe gu. Imẹ emwi ne ọ si gbe ọvo rre, imi ikhuikhuo na ne Osanobua ya gu mwẹ, agbọn gbe ọvo mwẹ ba ya gu mwẹ ta. Ma miẹn avbe owa na ya la erhunmwu yan, ina ne iran ya, ẹdẹ a gbe rrie Bible, I rrie vbe ẹwẹ, mẹ emwi ne ọ si ọlọghọmwa rre yi mwẹ. Yeah, we need solution, we need solution, eh? Di mwẹ fun yan, di te Osanobua ne iran nọ, emwi ne ọ si ọlọghọmwa gu mwẹ, mẹ emwi ne ọ si ọlọghọmwa rre yi mwẹ. Ọ wẹ ne wa do tota ne ọ wa viẹ. Iran gha viẹ na, di wa ni. Mẹ a bẹghe ovbi imẹ na ne ọdafẹn fi ya na yan. Ugbẹn ekhọe mwẹ ya fe fọgha ovbi wo, wo, ima si ọna. Ika o da zẹ wa kpa, mẹ ti gbinna igbinna na mẹ, mẹ ti ne egbe mẹ, mẹ ti gbe. Izegbe sẹ, iran ti zegbe. Ọ vbe sẹ ya rhie ima gba wan, ke iran ya mọ, iran mọ ọdọ nẹ, ọ na mọ mẹ eva, nọkpa mọ mẹ ra. Sọ gbe kọkọtọ ne u rhie date fua, ne u gie ọdọ rre. Mọ imẹ, rhie date ni vbe ọmọ, la imẹ. Ya agbọn mwẹ ya. Ya agbọn mwẹ ya. Iruta, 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 nikao, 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 nikao. Je, asọn vbe na, asọn vbe na, I ya wa miẹn. I lovbiẹ, I mu obọ na rre, I mu obọ na, I ya na wa vuọn ẹko, I na wẹ owiẹ na ya tie wẹ. Do wẹ vbe dẹghe emwi ne imẹ dẹghe. Mẹ ghẹ ki dẹ, ọ wa dẹghe because ọ vbe gu mwẹ guan nẹ dia. Imẹ wẹ tọ na, mẹ ne ọ ghi rre egbe yo, mẹ ne I ye uwẹ vbo. Mẹ iran wa gu uwẹ ne I ye obọ nẹ, ekhọe ya wa balọ mwẹ. Imẹ o, mẹ ne ọ si dobọ rre. Imẹ tama baba, kọmwakọmwa, ọ si ọlọghọmwa ne ọ ghi rhie gie ohu imẹ na, ọ kha ye unu ẹn talọ, ọ talọ ma kpẹ talọ, a gba ẹre, mẹ rẹn ghe ọmwa rrọọ na. Because vbene wa ye na, ọ ye vbe wẹ ne uwẹ ya tie ne Osanobua, tie Osanobua, ọ ye vbe ebe problem ki, mẹ do notice emwi ne ta na. Eh? You understand? Ghe wẹ na, u ma miẹn ọdọ, ya ghe Vivian, ọmọ mwẹ eva. Eh? Ghe ghi irẹn, ọ vbe de nẹ, ọ ma ye vbe miẹn, ẹ vbe boyfriend na ma te ọdọ ma ye te ẹmwẹ na, wẹ mẹ ne ọ vbe gualọ ọdọ for how many years, I vbe miẹn, ọ na vbe wu. Iye vbe, o, I ma hin wẹ ma gu mẹ, egbe wo mẹ, egbe wo mẹ. Osagia nọ ta. Ah, de te ọ dia wa bu iran, wẹ de ne iran nọ, wẹ isi okhuo, dọmọ ne ọ mobọ si eni ma je na rinmwian. Ọ vbe di mẹ vbe orhiọn mẹ ne I ye uwa. Mẹ iran gu uwẹ iran ye obọ, ibiẹ ya balọ mwẹ. Ye wẹ le erhunmwu. I wa na o. Ọ vbe a so esi. I wa ru, I rẹn ke wa ta vbe church, I rhulẹ ladian ne rinmwian. I rhulẹ ladian, de gbe mwẹ ye owa. Ma need a deliverance, the family na. Ugbẹ. Because emwi na na ye, ọ bọ ẹkan. Ẹ o, ọ bọ ẹkan. Wẹ mwẹ? Iye o. Ọ bọ ẹkan. Ah, mẹ a wa rre otọ vberriọ just like that. Mẹ ọkpa nọ te vbe miẹn ọwu. You just imagine, okay. No be manage vbe engage mẹ na. Also the, only a year. Wẹ vbe ghọ ni. Abu ẹ ma rre evba, wẹ guan. Ye, la ọ gẹ wa. Ọni ma ka vbe, ọni ma vbe ka emwi ne ọ ru imẹ. De te ọni ka emwi ne ọ ru, ẹ vbe engage, a vbe wa, a vbe, ọni ma ka emwi ne ọ ru imẹ. Ọni ma ka na vbe rre ototọ ẹ. Ọ ma si ọnẹ ne ima ye na. Ọ gha ma si eni mẹ ye na imẹ gbe. Na ne wi imẹ yan wọdọ, ne ọ jọ wọdọ yan, ọ da fun. Iye a gba ẹre o. Ẹ ti Jesu. Ọ ma imẹ, wa gie, wa gie. A i de gbọgbọ je, wẹ vbe na dẹ. Yọ nọ. Ogiana, gbe ibian. Gbe wọ ma wọ na. Ẹ da gbọn mwẹ o, Baba. Baba. Ẹ i mu bu ẹre. Ẹ i mu rre, Baba. Osa ne erha Baba. Ẹi ne u gu wẹ rre, Osa ne erha mwẹ otọ lẹta agbọn mwẹ yi, ne u ghẹ kere orukhọ mwẹ. Pastor, bọ khian. Dọmọ na wẹ na gualọ ima rre na. Osanobua wẹ ne iran die. Osanobua wẹ ọmọ emwi ne iran wu owa na rre na. Sokpan I ke guan ya tie agbọn ya ne ọ rre owa na rre. De landlord nọ, landlady nọ, agbọn ya ne ọ rre owa na, iran rre nọ, I ke suẹn le erhunmwu. Ye, Osa wẹ sẹ o. Ye! Ye! Ye ki rre, wa la rre, pastor rẹ wẹ yẹn lọ ma. Wa la rre. Ye Osa. Ẹ o. Osa na, yi tota. Come, madam. Osanobua ọ wẹ ne iran tie ima. Iran viẹ vbe odẹ na, Osanobua na vbe viẹ vbe ima nẹ. Ọ wẹ ne iran tie owa na, ọ wẹ ọmọ emwi ne ọ sunu vbe owa na. Osanobua na wẹ ne iran dee ne I do le erhunmwu, and ya le erhunmwu ni, Osanobua, ọmọ emwi ne ọ sunu, ọmọ ne ebo tie friends that pretend, enemy that pretend to be friends. Now, the iko ne uwa do vbe owa mwẹ without my presence. Wa khian, wa bi. Iran mu nọ do khian owa. Now, uwa gha khian owa na, imẹ uhunmwu wa bi. You cannot buy my house. I vbe khian owa na, I do rriọ ẹvbo ukhu, I gha vbe si ukhu for my baby. Owa na, I khian ẹn. Now, you can leave. Dọmọ sir. Ogie na, ọmọ ne Osanobua rhie ima mwẹ, ọ na wẹ ne I do le erhunmwu. Osanobua rhie ima, u do yo owa mwẹ ya ke church, abi ẹrriọ khare. La wọ ni vbe sẹ. Ah! Wẹ tua gbe. Iye wẹ lere lere ba na. Gbe wa wọ mẹ o. Enu ka mudia, ma gbe mudia ji. Wa ya da mẹ ọ. Osanobua wẹ ya le erhunmwu, ọ wẹ ọmọ emwi ne iran ru vbe owa na. Ne ebo tie enemy behind the scene. Ya le erhunmwu, Osanobua rhie biẹ. Ẹ landlord. Ya ghe ni mu ye nẹ. Ye wẹ mudia nẹ. Wa la na kpagbe na le erhunmwu. La sunu ni. Sunu vbe khian, sunu vbe khian, sunu vbe khian bu yi vbe, sunu vbe khian Baba, wa kpa ma mu ẹtin yan, sunu vbe khian o, sunu vbe khian, sunu vbe khian bu yi vbe, Mudia. Sunu vbe khian. Madam, de ne u wẹ? Ẹ wẹ. I talk am. I talk am say this woman, I wẹ azẹn ghẹ. Okhuo na azẹn nọ mwẹ, ọ ye kpakakpaka. Madam Mudia, wọ kpokpo uwẹ. Ugbẹ. Ugbẹ. Ya kpokpo yi ne wẹ kpokpo a. Imo wẹ ria. Wa si a ya le. Imo wẹ ria. Ọ wi okpokpo uwẹ. Ije wa gha okpokpo ma. Na mẹ mi nọ ta. Eni Jesu. Ẹtiko oteko otaka. Wẹ kpa ba rre. Confess. Mi egbe ya balọ mwẹ. Ye wọ sunu. Egbe balọ wẹ ba na. Vbọ ru imẹ? Uwẹ egbe balọ wẹ. Ẹ o, emwi nọ, emwi nọ kpa. Iwẹ nuka. Jesus. Ijebe, ijebe. Ke nọ rimẹ, mẹ ne Mọsie na. Ẹ, Mọsie mẹ nọ gba do. Iye. Mẹ nọ. Yọbọ. Yọbọ, mẹ mọ. Mo gbọ́dọ̀ fún. Ah, wa ka, mo gbọ́dọ̀ fún. Ijebe. Mọsie nọ kpa, Mọsie nọ kpa. Mẹ nọ, mẹ nọ, mẹ nọ. Mẹ nọ. na rhie oka ye obọ, mẹ mu dobọ yọ. Iye! Mẹ ne. Ẹgbẹ mẹ ne. Ẹgbẹ mẹ ne. Emwi ne ọ da mwẹ a gu ẹna. Emwi wo gba khin gba gha yọn, wọn to wọn ne gba nẹ, mọ kpa mẹ ya gba mẹ. Ye! Ọba lọ na ni mọ wa je wo wa si ẹ. Ẹbí ọni ọkpa. Ẹbí urukpa na ghi miẹn na. Obi ma je urukpa na ma nu ẹvbo dọ. Ma nọ. Ivie landlord, mọ mu ya ria. Iye o. Owa na nu wa ghe na. Owa, oko gbonọ. Oko gbonọ. Iye. What's that on here? What's that on here? Vbe wa la bundle of destruction. Iye uwa ka nẹ, wa lele. Wa lele, wa lele. Alọda ni sẹ.